Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Аԥсны зегь раасҭа иахьыԥшӡарҭоу аҭыԥаҿ, Ауадҳара. Ауадҳара ара рыԥсшьарҭа ҭыԥс ирымоуп еиҳараӡак ҳара ҳАԥсны иалҵыз ауаажәларра. Арахь иаауеит рырахә-рышәахә рыманы. Арахь абри иаҳбо ашьхақәа рыҟны иаҿуп еиҳараӡак Гәдоуҭа араион, Гагра араион рҟынтәи ҳуааԥсыра. Арҭ ашьхақәа уртәыртәуеит, оумашәақәа иԥшӡоуп, аҳауа зҩыдоуп, аӡы цқьоуп, агәабзиара азыҳәаны ари иацназго даҽа ҭыԥк ыҟамзар ҟалап. Уи аҷыдангьы аҭыԥ ԥшӡарақәа убла хыркуеит. Урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа акык-ҩбак шәҳарбар ҳҭахуп иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Ашьхақәа иҳарҭо аԥхарра доуҳа мчны ҳгәаҵа иҭыршоуп. Агәи агәи рыбжьара цҳаны ашьхақәа хҵоуп. Ашьха анаҩс иҟоу шьха дууп, ашьхақәа рышьхәа нҵәаӡом. Ашьхақәа рышҟа мҩа дууп, ашьхақәа рхы ладырҟәӡом. Ашьхақәа рылԥха зауша, ашьхақәа ирыхьчароуп ҳдоуҳамч. Ашьхақәа рымҵан изызҳаша, ашьхақәа иҳарҭоит агәамч. Ашьхеи ашьхеи еидгылан, баагәаран ҳадгьыл кәыршоуп. Агәамчи адоуҳамчи еицылан, ҳлакәдгьыл есымшагь ихьчоуп. Аԥсабара аҽамадара зегь раасҭа иреиҳау насыԥуп. Аԥсабара иунаҭоит агәамч, агәалаҟара, агәазыҳәара. Ашьхақәа хылԥан ажәҩан нархарҵан, аԥҭақәа рыла рхылԥа ықәырҵеит. Ажәҩани адгьыли рыбжьара рҽеиҵыхны, ҵыргәаҵас ашьхақәа ажәҩан иазцеит. Ашьхақәа рышьха наҟ инаскьагоуп, урҭ рыҟны анеира ус имариам. Ашьхақәа рышьхахь амҩа панагоуп, уи ақәшәара зылшогьы баша дшаӡам. Егьеиԥшуп ашьха, ахра агә имоуп, дзынҟьоугьы дзынԥоугьы аиааира иахәҭоуп. Ашьхақәа рымҩахь зымҩа панаго, ашьха лԥха ицуп, доуҳала дыхьчоуп. Баша уҽазумкын, баша умгәаҟын, ашьха мҩа иану уара узихьӡом. Даныҵып уи амҩа ҳәа, баша умгәыӷын, ашьха мҩа иану имҩа хәашьӡом, иагьа иҭагәҭасыргьы имҩа нҵәаӡом. Ауаҩытәыҩса ашьха дцацыԥхьаӡа акырӡа адоуҳатә мчы инаҭоит. Агәаҳәара инаҭоит арҿиара азыҳәан, агәабзиара инаҭоит. Сгәы иаанагоит, дызусҭазаалак ауаҩы шықәсык знык иадамхаргьы, хәымш ирыдамхаргьы, ашьха иҽамаидозароуп. Ашьхатәи аԥсабара, аҳауа зҩыда, иубо, иуаҳауа, даараӡа аҩнуҵҟатә доуҳатә мч ҳаракы инаҭоит. Абарҭ ашәҭқәа реиԥш иԥшӡоуп ҳара ҳАԥсны. Абас еиԥш аԥшӡара шәыгымзааит, ҳауаажәлар. Ашәҭқәа ҳамҭас ишәысҭоит ашьхатәи ауадҳаратәи ашәҭқәа. Ашьхеи ашьхеи рышьхәа еивҵарҵан, арҩаш цҳаны рыбжьы ҽшоит. Аҵла дуқәа рыхқәа еиларҵан, рхы шьҭкәыцәаа иҽырбоит. Аагеи ашьхеи цҳак рыбжьдоушәа, рахәыц сас амҩа кәараҵоит. Ашьха рҩашқәа ашәа рҳәозшәа, рашәа нымҵәаӡо игоит. Ашьха дуқәа исырҭо аԥхарра шықәсык сара исызхоит. Нас август азы ҩаԥхьа ԥшӡала сымҩа ашьхаҟа исырхоит. Ашьхеи ашьхеи рышьхәа еивҵарҵан, арҩаш цҳаны рыбжьы ҽшоит. Уарҳалк каршәны ашьха рымҵан, стәоуп, доуҳа мчлагь сыӷәӷәахоит. Ари ауадҳаратәи ҳаҩн хәыҷоуп. 10 шықәса раахыс есԥхынра, август мза азыҳәаны абрахь ҳхалоит, ҳаԥсы ҳшьоит. Араҟатәи аԥсшьара даҽакы иалаҩашьаӡом. Избанзар, ара ашьхақәа иурҭо адоуҳамч уи иреиҳау ҳаракырахоит. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу, Риҵатәи амилаҭ парк иатәу, ауадҳара иҟоу аԥсшьарҭақәа рыҩны ауп. Араҟа Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа асовет аамҭа азыҳәаны даараӡа ауаҩы ихы-игәаҟны инхаша аԥсшьарҭа ҩнқәа ыҟан, аус руан. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аибашьра ашьҭахь ас ишьақәыргыланы аус руа аҟаҵара ус имариамызт. Ҩышықәса раахыс инеиԥынкылан аԥсшьацәа аднакыларатә еиԥш абра ахыбрақәа аус руеит. Еиҳарак ара аус зуа излаҳарҳәаз ала, зыԥсы зшьо аҭыԥантәи ауааԥсыра хәашала, сабшала, мҽышала иаауеит. Хымԥада, ахә ақәуп, аха уи оумаӡак ирацәаӡам. Ауаҩы абри аҩыза аҳауа цқьаҟны, абри аҩыза ашьха ԥшӡаҟны, аԥсабара ԥшӡаҟны иԥсы ишьарц азыҳәаны, иахәҭоу зегьы амыругақәа аҭаны, ахыб ахьыҟоу уи даараӡа акраҵанакуеит. Уажәы иаҳа иааигәаны ишәҳарбоит арҭ ахыбрақәа. аха аӡиас даҽакы иеиԥшымкәа ауаҩытәыҩса игәаҵара хәыцқәа ирхьысуеит. Уи аҿырпын ашьҭыбжь еиԥш ауаҩы игәы-ихы иҭыҩуеит. Ашьха аӡиас ауаҩы иԥсы инаршьоит. Ихьанҭоу ахәыцрақәа наҟ инаскьанагоит, игәырӷьаҵәоу ахәыцрақәа иаԥхьаҟа иианагоит. Ашьха аӡиас заҟаҩы ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа ашәа азырҳәахьоузеи, ражәа ссирқәа азыркхьоузеи. Ҽакы иеиԥшым ашьха рҩаш, аҭра ԥжәаны икәараҵоит, ихарчылан арҩаш шәах, хаҳәи маақьи архәашоит. Инӡааукылар узнацәкьыс, абар, абар, ихнаҵәоит, ихыҽхыҵәан ашьха рҩаш, ашьҭыбжь адунеи иахьнагӡоит. Ҳаи, иараби, ашьха рҩаш, ҳаи, ишԥаишаӡеи анцәа! Адгьыл акәаҽалагӡа, рҩашуп адгьыл адақәа. Азқьышықәсқәа ирхааноуп арҭ аҵлақәа, арҭ ашәаԥыџьаԥ. Абарҭ зцәажәозҭгьы егьи аҭоурых ҳарҳәарын. Сара ибзианы издыруеит, ҳабацәа, урҭ рабацәа, урҭ рабацәа иааҟәымҵӡакәа, иааиԥмырҟьаӡакәа абна аҽамадара, ашьха ацара, абас еиԥш иҟоу ашәаԥыџьаԥ аҽамадара бзиа ишырбоз, избан акәзар, урҭ ирнаҭон доуҳатә мчык. Шәааи, ҳаҽнамаҳдап ауадҳаратәи аԥсабара ссир, аҵлақәа, ашәаԥыџьаԥ иахьырацәоу аҭыԥ. Арҭ аҵлақәа зцәажәозҭгьы, шаҟа жәабжь рҳәарыз, шаҟа ҭоурых иӡхьоугьы, ашәҟәы бӷьыц аҿы инхарыз. Арҭ аҵлақәа зцәажәозҭгьы, ашәҟәҩыра заҭахыз, ацәажәашьа рдыруазҭгьы, шаҟа маӡа аадыртрыз. Арҭ рыԥшӡара иамаӡоуп изхаану рымаӡа, ашәаԥыџьаԥ зцәажәозҭгьы, изгыломызт ииашаӡа.